Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no yog ncaj rau lub 9 hlis vas thij 16 xyoo 2025 na. Hnub no mus ua hauj lwm ib hnub los ces yav tsaus ntuj no cov nplej no los kuj pib siav zom zaws lawm thiab. Li uas cov nram qab no ntxoov ntxoov ces tsis tau siav tab sis mas cov nyob rau yav pem ces twb siav lawm na. Ces yog li ntawd lub teb chaws no los muaj muab cov neeg ntxem kawg nkaus li thiab. Ces yog hais tias tsis muab ces ntshe ntxem muab noj tas li lub. Yog li ntawd yuav tau nrog ntxem sib huas thiab. Cov noog no lawv noj ces lawv muab ua tsaws ces nws dam rau hauv lawm ces yog yus tsis tuaj nrog noog sib txeeb ces ntshe noog yuav muab noj kom tas li na. Ces yog li ntawd hmo no yuav tau ua los nrog cov noog no sib huas thiab. Tej hnab nws tsis tau siav tab sis feem ntau ces yeej siav lawm os, feem ntau yeej siav lawm. Cov nplej no ces xyoo no ces kuj ua zoo tsis tshua heev. Tab sis yog hais tias zoo tsis tshua heev no ces kuj tsis muaj qhov lov, ho yog hais tias zoo zoo heev no ces nws kuj lov lov thiab na. Ib yam li uas nyob rau qhov chaw no ces qhov sab tom no ces nws kuj tsis tshua uas zoo pes tsawg, ces kuj tsis tshua lov tab sis mas muaj ib qho nyob rau tom plawv no ces nws zoo zoo heev li. Thaum zoo zoo heev ces nws siab siab ces nws zoo li no tas li. Nws cua tshuab ces nws vau tas li no lawm. No peb hais tias yog nplej qaug no na, nplej qaug. Ces zoo li no rau qhov tias nws siab thiab nws hnyav dhau lawm ces cov nplej nws thev tsis tau ces nws thiaj li vau li ntawd. Tab sis mas ua twb siav ces tej zaum yuav tsis ua cas, nws vau nws rau hauv, yus mam li muab xwb. Tab sis qhov tsis zoo no ces vau rau hauv ces noog tab tom los noj xwb. Kuv mam coj nej saib hais tias noog noj npaum li cas no na. Cov no vau rau hauv no na, vau rau hauv no ces noog los noj ces tej niag pawg xua li no na. Zoo no xwb tiag. Ces noog tau zoo los noj, noog thiab nas tau tau zoo los noj ces lawv muab cov no noj tas. Ces yus tsis paub ces yus cav nim rau siab mus ua hauj lwm tab sis mas noog thiab nas ces lawv rau rau siab noj ces tam sim no ces zoo no lawm. Hauv no ces tshuav npluag xwb ne. Zoo no xwb tiag. Ces cov saum no no ces nws kuj muaj cov hauv no ces nws kuj tsis noj cov saum no thiab. Cov noog thiab nas no mas txom fav tiag tiag li. Ces yog tias tsis tuaj nrog lawv sib txeeb ces ntshe lawv muab noj tas li na. Saum no mas yog nplej tab sis hauv mas npluag li npluag xwb lawm. Txawm li cas los xij, ces lawv noj lawv ib txhia thiab lawv thiaj li rog. Tsis pub rau lawv noj ces tsam ib ntsis lawv tsis muaj dab tsi noj ces lawv ho yuag yuag thiab. Cov nplej no thaum uas tseem tsis tau siab li no ces nws muaj mos lwj, mos lwj pheej los yos yos thiab ces nws zoo tsis yeej txeem thiab. Muaj ib qho nyob rau ntawm nruab nrab no, thaum ub muaj ib lub pob ntoo nyob no ces muab pob ntoo hlawv tas ces nws muaj tshauv ntau ces qhov no nws yeej tsis zoo li na. Cog nplej rau nplej tuag tas na. Xyoo no ces qhov puj kuj nyob tsis tswm li thiab na yog. Saib seb qhov puj ua cas os. Ci kiag lub ko rau ntawm ko. Tub Thoob nyob kiag ntawm xub ntiag, ces yuav txhaj ua luaj li lawm, ua niag Tsheej Nub Nas li ko yuav puas tau noj na. Ces khiav puab txoj qo khi ntawm hauv seb ua nrws ua nrees li ko. Ces yog xeeb txoj ua luaj li lauj, ua niag Tsheej Noj Tsheej Nas li ko es puas tau noj los tsis tau lawm. Siab tas tas. Siab tas tas li. Siav los siav zoo los zoo nkauj. Tib si cov qaug tod ces noog muab noj tag li lawm. Muab tau li cas yuav li ntawd xwb mas niam. Los ua li hais yus twb tsis tau qhia thiab ces kav liam rau qhov txoj lus yeej hais tias Nyob rau pem no ces uas kuj yug tau uas ib co qaib rau pem no thiab na. Cov qaib no tab tom yuav luag tiav nkauj tiav laus twb qhuav qua lawm. Tab sis cov qaib no tseem tsis tau laus, cov no tseem mos mos na. Ces yug cov qaib no ces uas yuav coj los uas tua ces noj mov nplej tshiab rau xyoo no ntag no lauj. Ub, cov tsawb no xyoo no yeej loj kawg nkaus li ub. Ntawm no kuj muaj ib tsob tshuaj nyob rau ntawm no thiab. Tsawb mas tsaus nti xwb lauj, cov tsawb no mas zoo tiag tiag li xyoo no. Ces nyob rau pem no ces kuj muaj ib cooj thiab. Tab sis cov no tej zaum nws ib nyuag tom qab me ntsis cov nrad. Cov no yeej tiav nkauj tiav laus lawm. Nej tag kis no lawv twb sawv los quaj quaj thiab na. Cov no ces npaj los ces los mus noj mov nplej tshiab ntag hos. Cov no cov qaib dub na, qaib dub no qab nqaij kawg na. Nyob rau tom no ces muaj nyuag taub lauj, nyuag dib iab lauj, txhua tsav txhua yam nyob rau tom no. Yeej txi kawg lawm tab sis mas tsis muaj sij hawm de noj ces ib txhia twb laus tas thiab. Nyob rau puag saum tej no ces dib iab kuj txi nyob puag saum tej no thiab yom. Ub, txi siab mus no, yuav cas de tau noj thiab lauj. Txi tej lub zoo nkauj kawg nkaus thiab os. Cov no yog cov dib iab tham mas xaj na. Cog rau ntawm no ces txhua xyoo ces yeej poob noob rau hauv ces yeej tuaj li xwb na. Ces yus cia tu ces tau noj xwb na. Cov no yog cov khoom tham mas xaj. Ua li no ces cov no tsis yog nyeg li, cia li zoo nkaus yog qus xwb tab sis mas txhua xyoo ces yeej tu ces yeej tau noj li na. Ces tej no ces ua xyuv ua hnyo, tej lub txi rau hauv twb liab liab, pais noob pais tas rau hauv thiab. Nyob rau ntawm no kuj cog tau ib co lws pob taub rau ntawm no. Cov lws pob taub no mas noj nyoos qab kawg nkaus thiab os. Ces dhau ntawm cov lws pob taub rau sab pem no ces cog tau ib tsob uas rab no lawv hais tias yog taum dais liab no na. Ub, txi ncw tas tas ub, yog no. Cov taum dais liab no txi ncw tas tas siab siab puag saum no. Ib tsob no tib si mas txi ncw mus no mas noj tiag tiag ub. Cov tawg paj los tseem tawg paj, cov txi los txi li thiab. Tawg paj zoo nkauj tas tas ub cov no na. Txi tau zoo nkauj kawg nkaus li, tej lub puv puv, ntxim qab kawg nkaus. Ho puag saum ntsis no ces tseem tawg paj zom zaws rau sab saud tseem yuav txi lawm rau saud thiab. Tsob no yog ib tsob nkaus xwb na, cov no yog cog ntau tsob ces yeej txeev noj li tab sis mas ib tsob li no xwb los yeej txeev noj na. Ces nyob rau ntawm no ces yog lub cooj nyob rau ntawm no thiab. Cov no me zog me ntsis, cov no me zog me ntsis tej zaum yog ib hlis saum tej no mam li zoo noj na cov no na. Cov qaib no ces zoo li twb tsis tshua loj thiab. Muaj ib tug qaib dib nyob no sav. Tus no tus qaib dib tiag. Tus no tus qaib dib. Nws muaj ib tug me nyuam poj nyob sab nraum no, nws tawm rau sab nraum no lawm. Ces cog tau ib tsob li no ces txeev siv li na. Cov nplooj no ces de coj los xyaw nqaij zes los tau, nqaij nyuj los tau, nyob ntawm yus nyiam. Tsob no txi ntau kawg nkaus na, tsob no loj loj tag no tab sis mas nws ntxoov ntxoov los rau nram tsev no ces kuv muab nws tshib ib txhia lawm. Muab cov ces ntaub rau nram no txiav tas lawm ces xyoo no ces tib thooj nws loj tsis loj rau ntawm no xwb. Tab tom hlav ib co thiab, xyoo no txi ntau tshaj plaws li thiab na. Cov no yog txiv siav. Nej cov uas paub siv tshuaj ces nej yeej paub tias cov no yog tshuaj thiab yog uas khoom noj thiab no na. Ces peb de cov nplooj coj los xyaw nqaij nyuj xyaw nqaij ntses noj xwb na. Koj hlais tas tsis tau na. Kam tshee noj tshee nas xwb yom. Txhav tuaj ua thiab ces tsis muaj leej twg pab thiab txhav ces txhav tseem tau tuaj ua thiab. Maj mam ua siab txias txias, maj mam ua, yeej yuav tsum tau noj xwb xwb ntag. Thaij li no xwb lauj. Tsis mus nrog Nas Noog sib huas, ib ntsis noog muab noj tas ces kuv mus nrog Nas Noog sib huas thiab thiaj li tau me ntsis coj los noj rau xyoo no na, kom luag tej muaj mov nplej tshiab noj los yus ho muaj thiab na. Tab sis yog li qhov no xwb ces muab hlais tas ces ua ces yeej tau ntau kawg los. Tsis yog noj ib zaug xwb, qhov no mas noj ib zaug tsis tas, ntau heev hos. No xwb lauj.